Dipu SBI Bank adung Karen Mikichu. International Master Game along ke pathu dunji aphan Karbiang long ke thekiting atuma phan kerap kachuhang. Ingdeng pho ingti nokhum chingrumamai ke pamanji aphan arni ke hot. Arthur Bamboo Industry Bangso Arthur Bamboo Industry long nang litum long ikji lake sofa set table bed beling hoton high krung flower stand cup tray pen danglok kapre ka son long ikji adim lake chingri be rong dongkam mukam West Karbiang long Klardaka chini je phan humri ignon 9957 767037 9957 775291 along humri ikta Arthur Bamboo Industry along Kardom pinia daba birta long penili sami mirin hansepi pinia birtang ton pen arjuponik tha Kidam tang ni phaing kora hinia ni dipu lamding ka cheleng atwar long kedo State Bank of India dung long transformer me chode Birta kilong do na tengke anerlo por phai kre hinia por mongwe ke jab ahir ke tan jok SBI adung kedo a transformer ari hing me chedam lok bangso jok mi chodat luposi ki thekdun long vek atum pen pachini labangso lam tong sekot pen fire brigade chatuma phan birta pi pen adimalong nang palisi me pa me ponlo labangso ami ki cholong non amat aring hu ke so lam the arju ponlong lela news report Karbiang long live Bukajan ele constituency ang kang pen bang plia korte ang jiratum tahin rong pharpi rumila terang pi modon rong pi la pen hemari ing tia tum pen kidam tang ni phai ingkore hinia ni hanjang lang solong anerlo por phai hinia por malom phirang kya mai phasi ka choro la pen puthot ka chuning rialam chepaklang pon alang litum kasa ke japon pen kidam tang suri hini ra ingkore hinia ningkan kerala long chepati dun det pen pining non het jong ke padupon Uttar Pradesh along Thang ni phai kri si pen ni phai kripli aparman 5th National Master Game along chepati dun si gold bronze la pen silver medal chepalong dun si Karbiang long aphan nong me evan pilo lason thak si non ke wangji aru ni phai kri hini pen ingkoi abang ke second Asia Pacific International Master Game South Korea janbuk along padopon thupo langsi alang litum pen ke pathu dun ji aphan do de sang se si jo padap sike en ponsi jisik pontanglo Cerap ke Cito do la pusila national ka khela long anmang la pusi chipa success do lo konstaminon nili tum ka siksak bangkela lo international bang asako khorsa bang nang chet basila support bang si ki thekeding kadu ko be tum han an stami kirap kachun ning riji pusi to la pini fresh club long la pherangki tum man stami choning rinang ko mane nili hen pen bangke 10 kilometer long second position on dun lo lepen ke 5 kilometer long third lo lepen ke 1500 meter long lata second respond ke thamanong ibang lo Sita alang litum bang plita a hempen kadure de da jok aningle hang pik sita me kidunji aphan awar sai avitetlo la so jok alang litum pen sai jok jesi halapu men ka che thabdunji aphan abang ta apor avi pin pen a jok labang so pherang kya mai phaponang kok lupusi che than men ka che thap ki jut si ani lake thang ni phai ingkora pho angbong ki padusi lo la so men ka che thap la pen ke dam ke wang kaddu ka we pen tangka lakhini an nangchi puta pachini abeno nili tumbai ka sik sak idak bang gela son lo jonon la international ke dam ji ba February date 25 bang ke pinilo nili tum registration last date lo lapan ke poisa stami ka sik sak lason sido nili tum kidunji phan ke ninghang ulo Charlie lo practice itame registration phan nili tum 30000 nai inut pen laben ke kidam ke wanga fair le lale belek lang ako da hotel room bhara kijon lata ko belek chulang lasi laini national game nong bangke ki thekeding tum stami nang cherap dun ranti lo kadu ko bisitame alangli la sorjo sir em sitami alangli ta sabe sitami nang pidon lo laben ke doctor momin sitami nang pidon lo
la pen ke tuliram sar seminang tidun lo Lasi kedam tang Uttar Pradesh along ke pathudu nalong ta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang EM Surja Rongphar Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Mumin MEC Kadom Terang PSK Langtuk Timung Dilip Lek Thela pen Pokhila Intipiatum ke Rabduna Pot Kachuru Pajirpon La pen la son thak thak si nona bangke international level along puthot kachirap kachito ki pidun pen ke pathudun long jia phanta chuning ripontu Athe men kache thap jiar nia bangke apor ave pin lo posi chuning rialam chepaklang pon rinti abang ke South Korea's second Pacific Master Game puji la John Book long sidoji la kipang cheng exi ke May 13 to atit on setting the May 13 to that 20 ansi anton jipon khana danda Chisik pon mane non ko bang ke mane ining ta bibi the la som lo mane ni tumpan ke apram pen tami mane national ki pathui tami batahini pathuat lo hedi la sinon bang ke dak international ta pathudun long som te bolo tabor I bang ke Bukajan pen ananterang Karbi Anglong live Ejati ejabor anparta phusar phutung potung ansose jinile thot nangji pora bangso mai kedeng ponji aphan chisik chedang pontanglo Nona owe chuprek chupwa pora hut ke hemi sivet amunit mate hakku phusar hut pen ka chongdat la pen kaprek asai ke klema jok ke doadi maklong pen nangan ingtia tumsi cheterek chelarpon la pen te nona pora hut abang hi thi borwa le chitong palok palak sitame koson se ka che hang nangji ma pu hai hui Jipin kha thek thedet titi aposi ingti chingruma mai pusitami peman pon verdang kok loposi pachini lapuson si pining ingdeng pho ingti chingruma mai ke pado ponji aphan sitami ke ongtung atum pen chingki chingwai si arni la pente adim hot ponlo pherang ke aphan ke pachini pon ateng ke pining ingdeng pho ingti chingruma mai ke therepo chiklo ni phai pho ni jaipong pathuak lamalong si pedo pon pong la pente Nilip ni hang kadtu kawe ingtimate taro ingleng atum ke do ansatami adon timate abang putina phanki kacho phalo pi pajir ponun isi pini bang so achatai pen pachini ponlo labang so mai long hemphu avur sitami matha ponji lapente kur chepa don anparta mena tirim kaching duk apor sitami padopon puputa kaching wailong pathik pontanglo Marsa chiklo tarik pho ni tum ing teaching room mai ing deng pho kibi ponjia phani tum pini chingwai chingki che than pontang lo sinon ki bang ji marsa chiklo tarik pho ke ni tum ing teng pho ing tinok hum chingrung mai tak jai pong hawar pathua klam long sibi pon pho lasi sulang do karbi matang te la Karbi Anglong angkang ing ti taro la pen ingleng ke do an phani li tum pha pon lo nang li tum sitame nang ki chito dunji ba nang ki chitong dunji phani li tum ingti nok hom chingruma mai hoi penang li tum han cho phapon lo ate ingti ingleng taro kidoan ningkan se ga mai pi dag jai pong long si ke pedo ponji phan tiri pi hin pen angwai teng ben si litum dak jai pong hawar mate jai pong pathua aklam lo tiri ponji phan si arni pe thi pong langhin pen sarpang ring ti kathar Karbi Anglong live Thang ni phai ingkore hiniar ni India Meteorological Department aro Guwahati rong sopialong ke do Regional Meteorological Center hin pen botor asang kilang hut ang theke klang pona tengki lapuhenlo non ke wang jilangar ni North Eastern State along Jaisalmer Assam la pen Meghalaya long RV sining kang der cheterami la pen herai ke kroji angring thepik khangjang Longitude 87 degree east pen latitude 22 degree north anatu 1.5 kilometer pen 2.1 kilometer sea level attack southwesterly wind pu Tomon Bay of Bengal pen nangki jap ke meme ajok thang ni phai ingkora hini la pen ingkora ke thom arni northeastern states along Jaisalmer Arunachal Pradesh la pen Assam hawar along RV ke the sining kang der cheterami la pen herai ke kloji angring thepik pusi Sangkilang along ang thek long ponlopu Government of India Department hin pensi paklang ponlo Assam la pen Meghalaya hawar along puthot thang ni phai ingkora hiniar ni aparman ke paklang pon thuke lapu henlo rong sopi malom ke jangsir pen thechet ansi doji la pen rong sopi pen helloving
arling kaviadim ke thetanji pusi pachini pon la son thot si Nagaland Manipur Mizoram la pen Tripura hawaralong sitame arwijang sir pen ki the chetji angring dopon lo department a hin pen district angdeng asang kilang pon atengke Kachar district aphan ke yellow warning si pipon lo athe sining kang der la pen cheterami ki kloji angring dokop sitame thang ni phai ingkora hiniar ni puthot yellow pen green warning nang chelar thulo Lason thak si Hailakandi Karimganj la pen di Mahasau district aphan sitame green si angthek klang thulo State Desk report Karbi Anglong live Nang dipinya dawa berta ki lapan si kang ton panik lo